oleme Katsi Go Õismäe noored. Oleme tiim number 1, tunnid lõbusamaks. Oleme märganud, et mõndade noorteks sunduvad tunnid igavad ja ebahuvitavad. Meie põhieesmärk on teha noortele nende tunnid huvitavamaks ja lõbusamaks. Katsi Go! Jaa! Tere! Tervist! Meil on küsimus, et kas me võime viienda klassi õpilasi kolmanda ja viienda tunni ajal laenata nendele? Kuidas see laenamine välja näeb? Et me läheme nagu aulasse ja me tahame neid nagu mingi tunni ja tahame neid tunnid nagu lõbusamaks neile. Teha, mis päevast see jutt on? Homsest. Aitäh teile! Aitäh! Jaa, jaa. Okei, aitäh! Meil läks väga hästi. Jah, ta oli nõus kõigega. See on nagu väga pinge, sest alguses tundus hästi nagu lõbus ja tore ja nüüd küll uuri mingi telefonide teel, küll käi õpetajate juures. Me juuame, peame veel mingi Maximas käima. Jaa, küll käi igal pool Anu inimestel mingi see asju ja nüüd... Me lähme Maximasse praegu. Annetusi küsima, et jagada auhindu õpilastele. Poes öeldi, et me peaksime helistama kliendijuhile. Ja me käisime, küsisime infoletist juhatajat ja ta suunas meid edasi, et me peaks helistama. Tere. Et selline küsimus, et kas te oleksite, oleks võimalus, et te nagu sponsoreeriksite ja meid ja annaksite näiteks väikse annetuse meile. Aga sellisel juhul kirjutage oma projekti kohta lühidalt ja edastage see info klienditugi@maxima.ee meili aadressile. Nii ja kui me kirjutaksime, siis millal me selle vastuse saaksime? No tavapäraselt ikkagi nädala jooksul maksimaalselt klienditugi vastab. Aga meil oleks seda tegelikult vaja homseks, kuna projekt on ise nagu lühikese aja järgi tehtud. Väga tore, et te tahate, et me tult kustutaks, aga ei ole võimalik täna homse kohta mitte ühtegi tegevust ette võtta. Saame aru teist. Aitäh teile. Ja aitäh teile ka. Ja päeva. Ja. Ei anna ikka midagi teha, no üritseme. Ja. Me üritseme nii palju. Aga kus muri tervise näitajad, ehk mis on, milleks jagunevad ja miks need on üleüldse tähtsad. Kas keegi tahab pakkuda, mis on tervise näitaja? Ja. See näitab, kas su tervise on kõik korras? Jaa. Seda tõesti. Ja tervise näitaja ei ole ka ainult üks ainukasi, vaid see on täiesti mitu erinevat asja. Nagu te mäletate, teil oli siis kolm teemat. Sotsiaalne, kaine ja füüsiline. Siis te valite ühe teema ja te teete selles plakat. Teil on 7 minutit aega, et seda teha siis. Meil hakkab viktoriin, et jah, nii, see tuuakse kõigile paperit ja siis ma loen küsimuse ja teil on natuke aega vastata neile ja siis tuleks nende ära korjama. Viis, neli, kolm, kaks, üks. Neljas grupp, viie kongu. Kas teile meeldis? Hästi. Tore oli. Väga äge oli. Tore. Mulle meeldis viktoriin. Ja viktoriin oli hea. Ma mis mängida. Mulle ka viktoriin. Kas te arvate, et siukseid tunde võiks siis nii-öelda tihedamalt toimuda? Jah. Kas tahaksid, et me oleks teie õpetajad? No läks paremini, kui ma arvasin osalt töödes. No sest nad tahaks, et sellised tunnid oleks jälle, me oleks jälle nende õpetajad. Tere õpetajad!
Me saime teada, et lastele meeldib mängida igasuguseid mänge ning teha viktoriine ning grupitöid. Tulge õpetajad ja teeme tunde lõbusamaks! Kassi joo!